Azul fell-awen. Azul d aḥmayan. Donc, attention, attention, attention. A les jeunes kabyles, ḥadret iman-nwen. Atan tura i d-ufan yiwen, un jeune de Bordj Bou Arreridj, zlan-t, ḍeggren-t à la poubelle. Donc, ay Iqbayliyen, wigi usan-d ad aɣ-mḥun, usan-d ad xedmen ala ayen n diri, ur d-usin ad xedmen ayen yelhan. Ḥadret iman-nwen mliḥ mliḥ. Wigi, awal yeǧǧa-t-id Ṭaher Ǧaɛuṭ. Amkan-is di talwit, iɣsan-is di talwit. Si tu parles, tu meurs. Si tu te tais, tu meurs. Alors parle et meurs. Netta kunwi, ma tessusmem, ma tennam-d nekk mačči d aqbayli, tessusmeḍ ur d-tenniḍ ara nekk d aqbayli, ad k-awin ar lḥebs. Ma tenniḍ-d nekk d aqbayli, ad k-awin ar lḥebs. Meqqar ini-d nekk d aqbayli. Ulac acu ara tagadeḍ. Donc, en urgence, c'est un SOS de la part n Ḥmed Aberkan i ken-iḥemmlen, ay Iqbayliyen. Suite aux multiples enlèvements injustifiés de nos jeunes, suite aux séries de convocations et de condamnations illégitimes à tous les Kabyles, icebbeɛ Rebbi lwaǧeb, d lwaǧeb, c'est un devoir, ad nili solidaire, ad nili aux côtés, ad nili ar yidis n wid akk ara iɛeggḍen ahriḥu ass-agi. Yiwet teswiɛt ur nessefraḥ ara. Mazal ur tekfi ara ccama n tmerɣiwt, mazal ur tekfi ara ccama n wammus n win i d-nɣan, n win i d-wwin, nɣan-t di Larebɛa, ssamsen-aɣ idammen-is, rran-aɣ nekni i t-yenɣan. Mazal ur tekfi ara temsalt tameqqraḥant, tagi d tamaziɣt-nni yugin di lakul. Rnan-aɣ-id tura lḥaǧa nniḍen de grave. Ad ttakren les jeunes bac ad ttafen iqerray-nsen daxel les poubelles. Wigi zemren i lɛar, c'est des sanguinaires ay atmaten. Wigi zemren i lɛar. D acu wen-ilaqen, d acu sen-ilaqen wigi? Ilaq ad ten-tqerɛem di tewwura n tudrin. Ur ten-ttaǧǧat ara ad d-kecmen tudrin. Ma ḥwaǧen kra, ma yesɛa kra la convocation, yesɛa kra la preuve n wabɛaḍ, d nekkni ad sen-t-yefken. Ma nesɛa kra imakaren, neɣ s kra n win yenɣan, d nekkni ad sen-t-yawin, mačči d nutni ad d-iruḥen ad t-awin. Nekkni ur nesɛi ara justement ccɣel-agi. Nesɛa kan ugaden i d-iqqaren vive la Kabylie, vive taqbaylit. Donc, ad d-ɛawdeɣ yiwen wawal. Suite aux multiples enlèvements, kidnapping, ama d taqcict, ama d aqcic, i yettwaḥebsen ass-agi illégitimement, c'est-à-dire ur sɛin ara akk ssebba, kan akka. Le devoir de tous les Kabyles, lwaǧeb fell-aneɣ akk Iqbayliyen, ay atmaten, ilaq ad nbeddet ar tama n wigi, ar tama n wigi d-ittruḥun ad awin les innocents. Ay Iqbayliyen, ass-agi Ulac tinna, nekkini ssneɣ apulis neɣ nekkini ssneɣ aǧadarmi. Ur tessineḍ yiwen, sagi tessneḍ kan yemma-k d baba-k, d lǧar-ik, d mmi-s taddart-ik. D wigi kan ara tissineḍ ass-agi. D aqbayli-nni ukud tettɛiciḍ kan i ilaq ad tissineḍ. Yekfa tmussni uǧadarmi, tekfa tmussni upulis. Xaṭer akken tɛemmdeḍ ara ɛemmden fell-ak, akken tessusmeḍ ara susmen fell-ak, akken temliḍ axxam n yiwen ara mlen axxam-ik, akken tɛawneḍ ad awin yiwen ara ɛiwnen medden, ad k-awin ula d kečč. Donc, tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen, ay Iqbayliyen, ttḥadaret iman-nwen. Afus deg ufus, qerɛet iǧadarmiyen, qerɛet ipuliḥen ur d-keččmen ara ar tudrin. Qerɛet-ten. A xuya, ils n'ont pas le droit de rentrer dans nos villages. De quel droit? De quel droit? Tesɛiḍ la convocation, efk-as-tt-id i ufaktur. Tesɛiḍ, eǧǧ-itt-id i lqahwa i taddart. Eǧǧ-itt-id ar ubucri. Eǧǧ-itt-id ar ukumirṣu. D aya kan i yellan deg-s. Mačči s Land Rover ara d-tḥeǧmem a ccmayt, ay arraw n leḥram, ya leɛrbub, ya les bâtards, ya ṭeḥḥanin. Mačči belli Land Rover ad truḥem ar tmurt-nneɣ, ad tesdehcem arrac-nneɣ, igerdan-nneɣ, tilawin-nneɣ, timɣarin-nneɣ. Il faut fermer tous les accès des villages. Ilaq ad tɣelqem fell-asen. U ilaq ad d-nadi une solution amek ara sen-nexdem i iɛerbuben-agi, iǧadarmiyen-agi i d-yetthejjamen ar tudrin. Ils n'ont aucun droit. Quitte ad nruḥ ar ɣur-sen, ad sen-nexdem un sit-in zdat les brigades-nsen, ad sen-nini ur neḥwaǧ ara ad d-tkecmem ar tudrin. Teḥwaǧem lḥaǧa, llan ifakturen, tella la poste. Ceggɛet-d par poste. Tebɣam ad tawim yiwen, ssuksem-as-d yiwen, ad d-rrebza gar yexxamen ay atmaten. Mačči di lgirra i nella pour l'instant, mais bɣan ad tt-rren d lgirra. Aql-aɣ en guerre yid-sen. Ad d-rrebza gar yexxamen, ḥaca le colonialisme, les colons, lgirra i d-rbizen s ixxamen. D tamuḥeqranit, d lbaṭel, nekkni ay Iqbayliyen, ilaq ad nili wagi jamais ad yerẓ. Ah, wagi jamais ad yerẓ. Donc, ad sen-iniɣ nekkini i iǧadarmiyen-agi, ha-tt-a fell-awen. Tessnem-t wawal-agi, ha-tt-a fell-awen? Tessnem-t wi t-ilan? Ha-tt-a fell-awen-agi? Ha-tt-a fell-awen, wi t-id-yeǧǧan? D Aksil. Ki s-yenna i Ɛetman bnu Nafaɛ, ha-tt-a fell-ak. Daɣ ha-tt-a fell-awen. Ama yexdem akka uqbayli, aḥṣu-k-id ur ttemnaɛeḍ ara. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.